Shalom shalom. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Nongeye kubaramutsa mu izina ry'umwami wa Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane natwe twese. Nkuko bisanzwe uyu munsi tugarutse mu majambo y'Imana. Ijambo ndakuzaniye ni ijambo rivuga ngo irembo rifunganye. Duce mu irembo rifunganye. Ijambo ndakuzaniye ndagusubiriramwo ni ijambo rivuga ngo duce mu irembo rifunganye. Turasoma mu izina rya Yesu. Iryo naryo ryanditse muri Matayo igice 7 umurongo wa 13. Haravuga ngo muce mu irembo rifunganye kuko irembo ryagutse ni inzira yagutse ari byo bijana abantu mu mahonero kandi abahaca ni benshi. Yesu nashimwe. Reka twongere tubanze tuvuge ku irembo ryagutse. Yesu nashimwe. Irembo ryagutse mwene data ni irembo ribi cane. Mu irembo ryagutse iyo uhari urarira ntugira uguhoza. Irembo ryagutse iyo ririmwo ubugaragwa buragukubita nta n'uguserukako. Irembo ryagutse iyo ririmwo urize ntugira umuntu aguhanagura. Irembo ryagutse urasonza abandi we ko barafungura. Irembo ryagutse yebegaye ni irembo riruhije kandi ribabaje. Sinobinginga ngo ni muri cemwo oyaha. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo duce mu irembo rifunganye ngo kuko irembo ryagutse rijana abantu mu mahonero. Ntugace mu irembo ryagutse. Irembo ryagutse urasonza ukiba bakagukubitira wagiye kwiba. Ariko irembo rifunganye iyo ushonje Uwiteka araza akakuramira. Yesu nashimwe. Irembo ryagutse ni irembo riruhije. Nje kukubwira uyu munsi ngo ntukifuze mwene data guca mu irembo ryagutse. Irembo ryagutse ni irembo riruhije. Iyo urwaye ntukira. Abantu bari mu irembo ryagutse iyo barwaye bajana amafaranga kwa muganga bakabavura bikanka ko bakira. Ariko abantu bari mu irembo rifunganye iyo barwaye Uwiteka arabasanga akabaha ubuzima bakabaho. Abantu bari mu irembo ryagutse bari mu mahonero. Mwene data uyu munsi icari kinzanye rero narinje kubwira abari mu irembo rifunganye n'abari mu irembo ryagutse ndabahamagara ngo nimuze mwese muze kuri Kristo Yesu kuko ari we yavuze ngo nimuze kuri jewe abarusha n'abaremerewe ndabaruhura. Haleluya. Muze duce mu irembo rifunganye. Namwebwe abari mu irembo ryagutse nimuze munkurikire, nimuze tugende. Yesu nashimwe. Haleluya. Nimuze dukurikire Yesu. Jewe ntunkurikire ndi umuntu, jewe wankurikira nkayoba ugasanga turayobanye, nazimira ugasanga wankurikiye twazimiranye. Ariko ngwino dukurikire Yesu kuko ari we yavuze ngo ni jewe nzira y'ukuri n'ubugingo, nta ushika kwa data ntamujanye. Haleluya. Nta numwe yoshika kwa data atari Yesu amujanye. Nimuze rero twese tuje kuri Kristo Yesu duce muri irembo rifunganye kuko irembo ryagutse haba namba ngo rijana abantu mu mahonero. Mwene data ntukaje mu mahonero ariko uce muri irembo rigize gute rifunganye mu izina rya Yesu. Haleluya. Muze niwe harutse kuvuga ngo haleluya nimwaguma muri jewe amajambo yanje akaguma muri mwebwe ngo muze musabe ico mugomba cose kandi kizobabera kuno. Haleluya. Abari mu irembo rifunganye. Haleluya. Abari mu irembo rifunganye iyo duhamagaye Yesu tumusaba ico tugomba kandi akagira gute akakiduhereza. Haleluya. Abantu bari mu irembo rifunganye ico bakeneye cose Yesu wacu arakibahereza. Mwene data ntaco twasavye Imana ngo itwime. Abari mu irembo rifunganye niyo mpamvu uyu munsi inje gutera kamo umuntu wese ari mu irembo ryagutse haba namba ntiwemere kuyoba uriko wumviriza ijambo ry'Imana ngwino dukurikira Yesu. Haleluya. Nta muntu numwe yakurikiye Yesu azomaramara. Nta muntu numwe yakurikiye uwo mwami azigera yoba. Ndagusubiriramwo mwene data yavuze ngo nimuze kuri jewe abarushe abaremerewe mwese muze kuri jewe ndabaruhura. Haba namba warakurikiye so wawe arushe nawe muraruhana. Haleluya. Ni kashi papa wawe yananiwe munanirirwa rimwe, mama wawe yararize uramufasha kurira, mukuru wawe yararize umufasha kurira, onkre wawe na tonto wawe bararize ubafasha kurira. Ariko Yesu
urize azana mushwaro akaguhanagura. Haleluya. Kuko ari we yavuze ngo haleluya ngo twikoreze ingata yiwe ngo niyo ngata igize gute ihwahutse. Haleluya. Ingata ya Yesu igize gute irahwahutse. Muze twikoreze ingata yiwe kuko ingata yiwe irahwahutse. Nta muntu numwe yikoreje ingata ya Yesu azotetegwa. Nta n'umuntu numwe yikoreje ingata ya Yesu azogira gute azomaramara. Kuko abamukurikiye bose ntibazomaramara. Abamukurikiye bose ntibazigera bakozwe isoni haba namba. Yesu nashimwe. Ni benshi cyane twabonye baciye mu nzira zacu canke mu buzima bwacu. Haleluya. Yesu nashimwe. Ariko ntitwigeze twumva bavuga ngo nimuze kuri jewe abarusha abaremerewe ndabaruhura. Yesu wenyene niwe yikoreye intimba zacu, niwe yikoreye yacu mibabaro. Aravuga ngo mwese amen abarusha n'abaremerewe muze kuri jewe ndabaruhura. Nimuze twigire rero kurinde kuri Yesu. Mwese nimuze dutonde urugamba, dutonde urunani, twese dukurikire Yesu kuko ariyo nzira ifunganye, kuko inzira yagutse ijana abantu mu mahonero. Yesu nashimwe kandi Yesu nahimbazwe. Nimuze mwene data. Haleluya. Yesu nashimwe. Hari umuntu yigeze guca mu irembo rifunganye. Haleluya. Inyuma yaho yazanye intahe. Hari n'uwundi yigeze guca mu irembo ryagutse, ariko inyuma yaho yirirwa kubitwa n'umugabo kuko yari hehe yari mu irembo rigize gute ryagutse. We yari umudame. Umudame ari mu irembo ryagutse akubitwa n'umugabo ntagira n'umuhoza. Umudame ari mu irembo ryagutse. Yesu nashimwe. Umudame ari mu irembo ryagutse. Ya haleluya. Umuyaya aba umugore w'umugabo wiwe mu gishingo cuko ari we ari kuba umudame mu rugo rwiwe. Ubona umudame yaciye mu irembo rigize gute ryagutse. Umudame ari mu irembo ryagutse ararira. Umudame ari mu irembo ryagutse ntagira arasho haba namba. Ariko abadame bari mu irembo rifunganye, oya iyo bashonje Yesu agira gute arabaramira. Nimuze duce hehe mu irembo rifunganye kuko ariko ijambo ry'Imana rivuze ngo iryo rembo ryagutse ngo rijana abantu mu mahonero, ngo ariko iri rembo naryo rigize gute rifunganye ngo rijana abantu kugira gute kukugororoka, ngo kandi kabashikana kuri Kristo Yesu. Kandi nawe Kristo Yesu niwe nzira yiki y'ukuri n'ubugingo. Umupapa ari mu irembo ryagutse amen iyo arondera arasho ntaronka. Umupapa ari mu irembo ryagutse niyo arondera kwishura inzu ntayaronka. Umupapa ari mu irembo ryagutse haba namba ntagira ico kugaburira abana. Ariko umupapa ari mu irembo rifunganye byose abihabwa ku buntu kuko ubuntu buri kuri Kristo Yesu buramusanga bukamukorera. Yesu nashimwe. Umupapa ya haleluya. Umupapa ari mu irembo ryagutse ya haleluya. Bamaraya baramusoma. Bamaraya baragusoma kuko uri mu irembo rigize gute ryagutse. Ngwino duca mu irembo rifunganye urabe ko Mariya azosubira kugusoma. Haleluya. Yesu nashimwe. Oya igituma byanse igituma wirukanze bikanka nuko waciye mu irembo ryagutse. Nico kibazo cahabaye. Ngwino twicire mu irembo rifunganye kwa Yesu byose biruzuye kandi ni kubuntu nta kiguzi bisaba. Haleluya. Ndabivuga nshize amanga. Ngwino twicire mu irembo rigize gute rifunganye. Uyu munsi sinje kukubwira ngo duce mu irembo ryagutse. Irembo ryagutse abaririyo. Haleluya. Abari mu irembo rifunganye hariya hirya hariya nta naho mbona kuko ni kure yanje. Yesu nashimwe. Abariyo mwaririya rembo ryagutse iyo barize bararira bakaboroga ntibagira gitabara. Ariko abari mu irembo rifunganye iyo barize Uwiteka araza akabumva. Haleluya. Yesu nashimwe. Erega nakare amarushwa y'umugororotsi ni menshi cyane, ariko uhoraho ayamukiza yose. Abona sabandi n'abantu bari mu irembo rigize gute rifunganye. Haleluya. Yesu nashimwe. Yesu nahimbazwe. Nongeye kubashimira. Haleluya. Mwebwe mwemeye ko twicira mu irembo rifunganye ntukongere kwemera kwivyisi bikurusha ubwenge, ariko wowe ubirusha ubwenge kuko ubwenge bwa Kristo aribwo buri muri wewe. Ntukongere kwemera kwivyishushanije n'ivyihishije by'iki gihe biri gusumbya ubwenge, kuko igihe tugezemwo nicuko abantu bose baza tugaca mu irembo rifunganye, irembo ryagutse. Haleluya. Tukarireka hariya nta naho tuzi. Je nta naho niyiziye narapfuyeyo. Yesu nashimwe. Ariko nanje narigeze kubayo. Ni habi
haleluya ni habi abantu bari mu irembo ryagutse bagenda gusa bazi ngo barambaye abo n'abantu bari mu irembo ryagutse abantu bari mu irembo ryagutse Yesu nashimwe umusore ari mu irembo ryagutse haleluya ipantaro yambarira kwitako kandi ari kuyambarira mu mafyinga icyo ni kimenyetso cyuko ari mu irembo rigize gute ryagutse haleluya ariko umusore ari mu irembo rifunganye iyo yambaye ipantaro turamumenya kari he kari mu irembo rifunganye Yesu nashimwe umukobwa ari mu irembo ryagutse ijipo yambara ijipo yaheze haleluya haleluya Yesu nashimwe nabonye n'abakobwa tuzi kwambara deshire haleluya oya kiriya ni kimenyetso cyuko uri mu irembo ryagutse haleluya uyu munsi ndabivuga shize amanga ngwino mu irembo rifunganye Yesu nashimwe haleluya umumama ariko aca mu irembo ryagutse ryarembo giroro Yesu nashimwe ririya rembo ni ribi umumama ariko araricamo haleluya uzubona umwana angana n'uwo yavyaye amwubahutse ngo madam ngo ngwino ndakwibaze ngo sister ngo sheri ngo ngwino nkwibarize oya ni kimenyetso cyuko uri mu irembo rigize gute ryagutse Yesu nashimwe vayo ingo mu irembo rigize gute rifunganye haleluya Yesu nashimwe murambabarira narenje kubabwira amajambo y'Imana ayasa amajambo yanje woyumva mwene data ukarambirwa canke ukananirwa canke ukaruha haleluya canke ukayanegura ariko aya n'amajambo y'Imana aya n'amajambo y'Imana uze duce mu irembo rifunganye irembo ryagutse uyu munsi turisezere reka nongeye gushimira rero abantu bagiye gusezera irembo ryagutse baje guca mu irembo rifunganye abaje guca mu irembo rifunganye murahawe ikaze haleluya abantu mwemeye kuva mu irembo rifunganye turabashimiye mu izina rya Yesu namwebwe mwari mwavyibagiye ko mukwiye guca mu irembo rifunganye mukaba mwari mwibereye mu ryagutse turabashimiye haleluya Yesu nahimbaza turabashimiye cyane rero umwami Yesu aduhana umugisha Yesu nashimye ndabashimiye ku bantu mwumvise iri jambo ry'Imana ndabakengurukiye umwami Yesu aduhana umugisha haleluya reka nongere kwibwirira abagiye guca mu irembo rifunganye reka nongere kwibwirira abahezagiwe n'ijambo ry'Imana abagomba ko dukorana nabo abagomba ko tuza dusangira aya majambo dukorera mu Cibitoke kujya Kanyoni Yesu nashimwe turakorera mu Cibitoke kujya Kanyoni ibarabara rya 6 imbere ya zone mu Cibitoke Yesu nashimwe uhageze Yesu nashimwe niko rushengero ruri imbere ya zone ya Cibitoke gwonyene uhageze uhawe ikaze urinjira turakwakirana ugweza tugakomeza kwicira mu irembo rifunganye haleluya kuko ariyo nzira y'ukuri n'ubugingo amen amen shalom shalom